salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwa habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli amrin minal ahwa'i muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya rabbi hayyi lana min amrina rashada waj'al ma'unataka al-husna lana madada ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man. La hadratin nabiyil mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa ummiyati kiram min akhawli ya ikhwani anbiya wa mursalin ya syuhada syuhada wa salihin wa sahabatul qurba wa tabi'in wa tabi'in tabi'in wa tabi'ahum bi ihsan ila ulama al-alim wa syuyukh al-islam wa bidayah Al-Fatihah. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Bismillahirrahmanirrahim. Fasl utawi dikono pasal sewiji. Fi syurutis sholati tetep ing dalem nerangno pira-pira syarat salat. Asyartu utawi syarat iku ma barang ya tawaqqafu kang kandhek alaihi ngatasi ma apa sihatus sholati sae salat. Walaisa lan ora ana apa ma iku minha setengah saking salat. Wa quddimat lan didhisikaken apa syurutu pira-pira syarat alal arkani ngarekno ing atase pira-pira rukun. Idhi syartu krana utawi syarat iku ma barang yang dibuka wajib apa takudimu dhisikaken ma ala sholati ngarekno ing atase salat. Wastimraruhu lan nerus tetap bima fiha ing dalem salat. Syurutu sholati utai pira-pira syarat salat iku khamsatun ana 5 ahaduha utai salah sijine khamsah iku taharatun suci an hadasin saking hadas wa janabatin lan janabah. Sudah menjelaskan makna dari salat di awal itu. Kemudian berikutnya ada syarat. Sebelum membahas rukun, Kiai Musannaf membahas syaratnya dulu. Karena memang syarat itu dilalui terlebih dahulu baru masuk pada isinya, yaitu rukun itu. Sehingga dibahas terlebih dulu. Kata Kiai Musannaf seperti makna dari kitab-kitab yang lain bahwa ma yatawaqqafu alaihi sihhatus shalah, bahwa syarat itu adalah
sesuatu yang sahnya sholat itu tergantung dari syarat itu, dari sesuatu itu. Kalau sesuatu itu tidak terpenuhi, maka sholatnya tidak sah. Syarat ini ada sebelum pelaksanaan dan ada ketika dalam pelaksanaan itu. Wastimroruhu fiha. Contoh syarat tadi kan suci dari hadas yang pertama. Maka untuk sholat itu harus suci. Ya ketika sholat, ya tetap harus dalam keadaan suci, istimror terus sampai sholatnya selesai. Nah ketika sholat kok ngentut, hal yang pertama dilakukan apa? Wudu. Batal dhisik sholat ini. Lek jarene para kiai irunge dijekuak ngene, oh lha apa iku? Oh berarti kentut. Ada kan gak nyempok irung ngomong koncone, aku kentut. Wes at-thaharatu utawi maknane thahara lughatan ing dalem bahasa iku an-nadhafatu bersih. Wal khulusu lan murni bersih minat danasi saking reget saking kotoran. Wa syar'alat ing dalam syara'i raful man'i yaiku ngilangi apa man'i itu rek manane cecegahan al mutarattabi kang diurut-urut nopo al man'i ala hadasi atase hadas awil najisi utawa najis. Fal ulama utawi kang kawitan ayat taharatu tegese suci al hadasi saking hadas iku al wudu. Yang pertama adalah wudu. Fal ula apa fal aula ya? Fal aula kok ya ini ya. Iya. Monggo utai kang luwih utama ayat taharatul hadasi iku al wudu. Yang lebih utama memang adalah wudu. Ketika wudu itu tidak bisa dilaksanakan baru ada pengganti yang namanya tayamum. Wa huwa utawi wudu iku bidhammil wawi kelawan domano wawune. Terus wa huwa utilafat al wudu bidhammil wawi kelawan domano wawune iku khabar yang kuno istiqmalu ma'i nganggo banyu fi a'dha'in ing dalem pira-pira anggota makhsusatin kang dikhususaken muftatahan kang dikawiti biniyatin kelawan niat wa bi fathihal kala fathan wadu iku mabara ya tawadhu kang gawe wudu sapa wong bi kelawan ma wa kana lan ana apa ibtida wujubihi kawitane wajibe wudu iku ma'rudida wujubil maktubati sertane ngawitane wajibe salat kang diwajibaken Lailatul Isra ing dalem mengine Isra. Nah, yang pertama adalah wudu yang lebih utama. Itu wudu. Sampai wis paham kabeh kalau dibaca fathah wadu maka artinya air wudu. Kiai Musonef sampai detail menjelaskan kapan diwajibkannya wudhu, yaitu ketika diwajibkannya sholat. Kapan? Ya ketika Isra itu berarti Rasulullah sudah mendapatkan pembelajaran tata cara wudhu. Nah, karena kalau Rasulullah sholat gak wudhu kan gak sah, ya kan? Berarti diajarkan dulu wudhu nih. Kemarin diperjelas bahwa sholat yang pertama dilakukan Rasulullah yang wajib sholat apa? Maktubah itu sholat duhur, karena subuh itu ya. Wa syurutul
utawi pira-pira syaraté wudu ail wudu itu tegese wudu iku kasyurutil ghusli kaya pira-pira syarat adus. Terus khamsatun yaiku ana 5. Ahaduha utai salah sidin khamsa iku ma'un mutlaqin banyu mutlak. Air yang mutlak, air yang tidak ada embel-embel nama selain air. Ngono. Iku mutlak jenenge. Air, berarti masih mutlak. Tapi kalau sudah ada embel-embel nama di samping air itu berarti sudah tidak mutlak lagi namanya. Contoh nih, air es, air es, apa nih? Air teh, tadi jenenge ngalih bisa, paham gak? Air campur teh, jadi ini apa? Teh, berarti airnya kalah, paham? Air tambah kopi, si menang kopi apa airnya? Kopi ini. Air es, moso ya bodoh. Aman lek beli air es berarti air yang dingin. Aman itu kok es, gimana? Paham ya? Berarti air masih ada situ kalau air es si ono berarti kan. Paham? Dan es pun kan juga termasuk yang boleh digunakan, ya benar. Itu mutlak itu masih nama air itu mendominasi bisa. Ketika sudah kalah nama airnya itu jenenge gak mutlak mana jenenge. Fala yarfa'u man ora bisa ngilangi al hadas ing hadas wala yuzilu lan ora bisa ngilangi apa wala yuzilu lan ora bisa ngilangi an najis ing najis wala yuhassil lan ora ngasilno sa'irat taharati ing sekali suci walau masnunatan senajan sunnah apa illal ma'u al-mutlaqi kejaba banyu mutlak. Tidak bisa menghilangkan hadas, tidak bisa menghilangkan najis meskipun sunnah kecuali air mutlak. Jadi amalan-amalan sunnah itu kalau tidak menggunakan air mutlak tetap tidak sah. Contoh, ada orang wudu tapi niatnya bukan untuk sholat tapi untuk yang sunnah. Contoh, baca Quran itu kan niatnya, tapi itu kan syaratnya airnya harus air mutlak. Wahwa utawi mutlak mutlak iku ma barang ya orang tuwi wa alai ngatasi ma apa ismul ma'i aran banyu bila qayyidin kelawan tanpa pelanggaran wa in rasyaha senajan nerembes apa ma min bukharil ma'i sangking umupe banyu atau urikan suci al mughalla kang digodhog apa ma abis tahlaka utawa dadi rusak fi ing dalem ma opal kholitu perkara kang nyampuri au qayyidin utawa kelawan pelanggaran bila qayyidin au bi qayyidin iku atofin aku kelawan pelanggaran bi muwafaqatir waqi kelawan nyocoki kang tumiba utawa panggonane kamail bahri kaya banyu segara bi khilafi ma kelawan beda barang layu garu kang ora ditutur apa ma illa qayyatan kejaba banyu kang dipelanggeri kama ilwarti kaya banyu mawar ghairu musta'malin kang ora dienggo fi fardhi taharatin ing dalem wajibe suci min rafi hadasin saking ngilangi hadas asghara hari cilik apa hadas au akbar utawa gedhe walau min tuhri hanafiyin senajan saking sesucine wong bangsa Hanafi lam yang kang ora niat sapa Hanafiyin au sobiyin utawa bocah lam yumayyiz kang durung mumayyiz sapa sobi li tawafin krana tawaf. Nah ini air mutlak itu kan berarti kan air masih tidak berubah nama air itu.
Ada air yang di wa introsyaha bin bukharil ma, air yang timbul dari uap. Tahu godok banyu atau masak ya, itu kan uapnya itu kan mengandung air. Apa bukti nih? Kalau kalian masak air, tahu? Tutupnya akan ada uapnya, ya benar ya. Nah, nempel itu. Lho ngono iku nuduno bahwa nempel uap air itu mengandung air. Masih air kah itu? Ya air sih, enggak apa-apa. Karena air. Beda lek sing digodhog iku oyo. Air apa? Air kencing. Kan najis itu. Mesti kok bahasane siji maneh nang kitab Fathul Jawad iku kok siji maneh. Ndak ngaji kitab itu kan. Ndak, mungkin kelas 6 deh. Itu. Atau air itu apa ya? Kalah menyatu dengan nama tempatnya. Sik gak apa-apa. Air sungai. Karena air ini berubah terkait dengan nama tempatnya. Bimuwafaqatil waqi. Tempat gak apa-apa. Air laut. Air yang ada di laut maksudnya. Gak apa-apa. Ya. Yang tidak digunakan air itu ya mustamal tadi, mutlak tadi itu dalam bersuci menghilangkan hadas, baik hadas asghar maupun hadas akbar, hadas kecil maupun hadas besar. Itu jenenge mutlak, yang belum dipakai, yang tidak dipakai. Kalau sudah dipakai berarti kan sisa namanya. Sampai wudu. Di bawah keran itu, keran air, di bawahnya kalian kasih timbau, ya kan? Ditimbang. Kan airnya kan ke situ. Nawaitul wudu untuk timbau gede. Ternyata apa? Banyak kan air, eman nih. Kan masih bersih. Tapi itu mustakmal, tidak bisa dipakai untuk wudu kembali. Itu mustakmal. Tapi suci enggak? Suci kan karena tidak kena najis. Itu aja gampang ya. Berarti boleh diminum. Boleh. Gelem apa ora? Ya kan banyu mentah. Artinya dimasak. Boleh. Mana? Atau walau min tuhri hanafiyin ini. Meskipun air itu bekas orang yang bermadhabkan Hanafi, lam yanwi ya. Madhab Hanafi itu niat tidak termasuk rukun wudu atau rukun sholat. Ini kalimat Hanafi lam yanwi. Loh, berarti kadek niat tidak. Madhab Hanafi itu tidak menjadikan niat sebagai rukun wudu maupun rukun sholat, karena di dalam hadis terkait wudu dan sholat di sana tidak ada keterangan tentang niat. Ingat, Kanjeng Nabi ketika melihat ada orang Badui sholat. Badui itu zaman dulu terkenal dengan orang yang kurang tata keramanya, gak ngerti adab. Kalau kenapa? Lu gak ngerti masalahnya ini, bukan karena apa? Gak ngerti. Kenapa? Karena jauh dari Rasulullah. Kalau Rasulullah itu di kota, Badui itu di desa. Paham deh? Itu di kota Rasulullah itu, kota Mekah, kota Madinah. Sementara orang Badui di desa, orang yang jauh dari Rasulullah, tidak pernah mendengar hadisnya Rasulullah, otomatis kan tidak ngerti. Karena ya kan radio, kan TV, kan HP, kan ngerti ya.
Enggak tata keramanya bagaimana pada Rasulullah, ya gak ngerti. Itu orang Badui. Sholatlah Badui di masjid. Kemudian oleh Rasulullah dilihat aja. Setelah si Badui ini selesai sholat, oleh Rasulullah disuruh sholat kembali. Sholli fa innaka lam tusolli. Sholat to maneh. Fa innaka lam tusolli. Sampai nang iku durung termasuk sholat lek model koyo sholat lagi. Cepet. Cepet sholat itu. Kayak terawih nang ndi kok? Dita. Mbek di mana wingi ono mang. Cawok. Melok madhabe sapa itu. Ya. Terawih nang mbok hikam digawe ngono ya apa ya? Ya. Tadi malam saya dapat info lagi yang di mana saya lupa. Terawih terpanjang semalam itu terawihnya khatam 30 juz. Mulai sholat isya jam 3 subuh, sahur itu baru selesai 8 jam. Itu terawih terpanjang. Iki mesti sing diireni iku sing iki ya. Lah iri terawih iku yang diireni. 23 bisa. Gak jajan deh. Gak makan bakso, gak makan barang itu. Subhanallah. Itu di pesantren, saya lupa pesantrennya. Ono pesantrennya. Ada pesantren apa gitu, saya lupa. Mun tak delok di tayangannya itu ya koyo aneh khusyuk koyo. Yo, karena kan sepintas. Kalau videonya tampilkan mulai jam 7 sampai jam 3 gak ngerti, terus ganti wong apa enggak. Tapi tetap kalau bapaknya tetap yang ganti adalah imamnya. Gantian imamnya gantian pegel. Ya 30 juz. Yang bagian belakang imam hafid semua juga. Jadi ngerti ono salahe diilingno, salahe diilingno iki. Sing soro lek salah balik tambah suwe. Subhanallah. Makane ojo ate ngiri tarawih sing 7 menit selesai kok ojo. Sing 8 jam imam lho. Insyaallah. Nah, kita kembali pada bahasan. Berarti gini kan, mazhab Hanafi itu menganggap bahwa niat itu tidak termasuk rukun dalam wudu ya. Meskipun sisa wudu madhab Hanafi yang tanpa wudu tadi itu airnya juga musta'mal, paham? Karena untuk ibadah. Ataupun ausobiyin lam yumayyiz, atau air wudunya, bekas air wudunya anak kecil yang masih belum mumayyiz, ngerti ya, wudu-wuduan. Tapi itu karena dalam rangka untuk ibadah kan, itu juga mustahil dalam. Paham deh? Berarti enak madzhab Hanafi kali ini ya. Enggak masalah enak-enak. Ini dalam madzhab Syafi'i itu sudah total apa mutlak ya. Mutlak itu niat itu kali al umuru bima qasidiha. Kalau menghilangkan hadas itu butuh niat. Sementara menghilangkan najis tidak butuh niat. Itu madzhab Syafi'i kan begitu. Coba sampean sikile kena telek. Adik niat nawaitul ghusla birof inna jasati ngono kate ya paham deh, bukan terkait ibadah. Kalau wudu itu terkait ibadah ngono. Nah, sementara madzhab Hanafi itu tidak menganggap ibadah yang mahdho di wudu itu ngono. Sehingga tidak perlu niat. Memang kan simpel dalam madzhab Hanafi itu kan an-niyatu al-qasdu itu saja sudah. Niat itu adalah sengaja. Nek jare madzhab Hanafi. Tapi ojo ditut le, sampeyan madzhab Syafi'i ya luweh
detail, luwih rinci, dengan niat dapat pahala kan begitu kan? Berangkat nang jeding. Maksudnya jeding itu tempat wudu. Berarti lah apa tujuannya? Ya wudu. Berarti niat berangkat ke tempat wudu dari kamar itu sudah termasuk niat dalam mazhab Hanafi. Enak kan? Dari kamar bawa mukena yang mbak-mbak sing lanang ya sarungan ya kopiahan wis jangkep biasa sajadah kok sajadah berangkat ke masjid apa tujuannya sholat wis iku niate paham ya nah ini cocok dipakai untuk orang yang was-was wudu gak mari-mari mulai tarhim sampai adzan cek durung mari wudune sampai qomat kait mari itu pirang jam itu kan was-was makanya orang semacam itu gunakan mazhab Hanafi berangkat nang jeding ke tempat wudu itu sudah niat makanya gak usah repot-repot niatnya kudu khusyuk gak usah iki belajari wong sing was-was ketika sholat pun demikian Allah cito maneh Allah tok kate akbar gak ketemu sih nah di akbar iki jadi Allah tok sing ketemu akbar itu turun Allah gak cito maneh gak ngono niat lagi usolli ketemu Allahu akbar pas akbar gak khusyuk baleni maneh lho itu wong apik lho ya. Orang yang baik sebetulnya, bukan orang yang asal-asalan salat. Wah, Bang, cepet garik niat ngono iku. Lah ini orang yang baik sebetulnya. Cuma di sana lah ada peluang setan itu menggodai. Cocok mazhab Hanafi terkait ini. Wong sing was-was ketika sholat kok gak mari-mari salate. Wah, mazhab Hanafi ae. Wis berangkat teko kamar, berangkat dari rumah, iku tujuannya sholat wis, ya iku niate wis. Gampang kan? Endi Bang, ikuti Bang Rek. Wa izalati najasin lan ngilangin najis walau makfuan senajan kang di ngapura apa anhu najis qalilan hale setitik ai hala kaum mustamali tegese ing dalam tingkah anane banyu mustakmal iku qalilan setitik aidunal kullatain tegese kurang rongkola fa in jumi'a mongko lamun dikumpulaken apa al mustakmal banyu mustakmal fa balago mongko tumeka apa mustakmal tumeka kullatain ngrongkola fa mutahhir mongko iku aran banyu suci banyu kang nyucikaken mutahhir nyucikaken kama kaya bareng lau jumi'a kang lamun dikumpulno apa al mutanajjisu banyu kang kena najis fa balago mongko tumeka apa al mutanajjis kullatain ngrongkola walam yataghayyar ora owah najis wa in qalla senajan setitik apa al mutanajjis ba'da tafriqihi ing dalam sawise misah mutanajjis fa ulima mongko diweruhi apa amal istimala setuhune banyu setuhune nganggo banyu mustakmal iku layas kudu ngene rek nganggo banyu ya iku layas kudu ora tetep apa istimal ila ma'aqillatil ma'i kejaba sertane sedhithike banyu aywa ba'da fasli tegese lan ing dalem sakwise misah ma'al mahalli saking panggonan al mustamali kang mustakmal walau hukman senajan hukum walau hukman senajan ing dalem hukume ka anjawaza kaya yen to ngliwati apa mak mangki bal mutawaddi ing pundahe wong kang wudu ayo rubatahu utawa baru batal rek dengkulnya dengkule mutawaddi wa in ada senajan bali apa banyu mak di mahali maring panggonane mak awin takola utawa ngali apa mak ngalih min yatin saking tangan li ukhra maring tangan kang liya naam yo bener jarine wa in ada li mahali
la yaduru orang bahayani fil muhdisi ing dalem kang atas apa infisolul ma'i pisae banyu minal kafi saking epe-epe ila sa'idi maring lengen wala fil junubilan ora bahayani ing dalem wong junub apa infisoluhu pisae ma minarok si saking sirah ila nahwis sadari maring sepadane dodo bima saking barang yang dibuka kaprah kang lindih fi dalam mau ataqo tufu netes nututi mana nih anggap nututi mulai air mustakmal itu jika tidak sampai 2 pola. Kalau sampai 2 pola maka idza balagha al-ma'u kullataini lam yahmil al-khabasa, bahwa ketika air itu sudah sampai 2 pola maka dia tidak menyimpan kotoran, tidak menyimpan teget, berarti boleh dipakai. Paham ya? Air mustakmal yang banyak digabung dengan mustakmal yang lain, maka air ini mutahhir nanti karena sudah sampai 2 pola. Itu mazhab Syafi'i jelas itu. Menggunakan kriteria 2 pola. 2 pola itu sapiro? Pernahkah kalian ketika wudhu itu mikir, ini banyaknya romo lah kok gaya? Ayo jawab ya. Pernah. Terus ketika sampai nganggep iya kurang romo, ya gak sida wudhu. Makanya kalau air itu tidak pakai bejana ya, nggak pakai wadah, enak kan? Karena pakai keran, nggak pernah mikir misal, mikir dukur ini banyak orang kolak, nggak masalah, karena air keran, ya, nggak penting, karena nggak mungkin air tete bekas air itu munggah mari nang tandon dukur mana, enggak ada masalah, aman ya, nggak menular. Gudike gak nular nang kancane, ya kan? Pilek watuk, bekas airnya tidak sampai menular ke temannya. Beda dengan yang ada wadah, jedingan itu loh, ya. Apa biasanya tandon air itu, tandon wudu. Bangun tidur, ketek-ketek mlebu rono, ono sisi-sisi kira-kira iki mlebu rono. Ya, kan gak enak campur. Ya. Makanya yang paling baik apa? Keran itu keran paling enak, sehingga arek-arek rebutan nang keran biar ide keran cipuk. Nah, lah berapa? Kalau yang sering kita tahu bahwa kalau ukurannya itu ukuran tempat, maka sing gampang ya apa? Ya boleh. Ya apa? 60 cm kali 60 cm ini dari guru-guru biyen, berarti setengah meter lebih, 10 cm pas itu. Kalau buat kamar mandi jedingan nih jangan 60 pas, diambil satu gayung kurang wisan ya. Itu biasanya kamar mandi perumahan cilik-cilik ya, saya lagi gede-gede soro oleh berseni cilik-cilik aja utawa timbo soro-soro gak baik keramik itu timbo kayak keran atasnya kasih timbo. Nah timbonya cilik, tidak cukup, tidak sampai 2 pola. Nah kalau dalam pendapatnya siapa itu Syekh Wahbah Az-Zuhaili itu dalam kitab fikih apa jenis kitab itu Al-Fiqhul Islam Adillatuh. Nah itu yang banyak itu ya orang guru besar dari Mesir, Kairo. Itu 270 liter, sudah langsung liter, sudah dihitung. Kalau kan mi'ati ritlin 100 kan khamsumi'ati ritlin deh. Khamsumi'ati ya, 500. Nah ini sudah ditakar ketika itu oleh beliau ya, oleh Syekh Abu Zuhaili itu 270 liter, ngono misalnya. Enggak beda mana ya, karena liternya kan beda. Liter mana? Liter Baghdad, liter Mekah mungkin siji. Apa jenenge ngatinya gitu. Lek nang Indonesia kati menggunakan apa biasanya? Batoke kelapa. Ya.
Ayo sakati ngono itu kelopo. Lah lek kelopo wong Arab gede-gede kira-kira. Nah, ngono. Dibanding kelopo Indonesia, kelopo Thailand kan beda-beda. Paham rek? Nah, makanya iki kati mana? Haman nek ngaji Fathul Qorib kan jelas Baghdadiyin. Oh, Baghdad, Irak. Itu yang dipakai. Dalam kitab apa ini syarahnya Fathul Qorib itu itu tidak 270 tapi 190 liter. Loh, titik mana? Beda kat ini. 190 liter. Kalau Indonesia itu lebih sedikit lagi. Dalam kitabnya Syekh Maksum bin Ali, itu yang beliau mengarang kitab Al-Maqadir atau Fathul Qadir ya. Yang kecil ya, Fathul Qadir mungkin ya. Itu ada keterangan bahwa 2 kola itu hanya 175 liter. Lebih didik kan? Nah, sak piro banyu 170 liter 2 kola itu sampai delok galon TDS, galon Aqua, galon apa? Galon Cleo podo ya. Nah, kalau galonnya LE mineral di mana ya? Untuk nah itu kan 19 liter. Orang kadang diimbui 2+1 20 liter. Itu kamu. Berarti sik 20 liter. Kalau ikut madhabnya siapa tadi Yai Maksum bin Ali terkait ini ya, kan 170. Anggaplah butuh 9 galon. Nah, 9 galon. Baru itu masuk 2 paham kan? Ya sebenarnya. Ya, itu jelas. Farmun wallahu a'lam. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la